Shalom, selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina. Sendah, 5 April 2020, i tengah-tengah gerejata GBKP Runggun Denpasar, sibenaken me kebaktian Minggunta secara live streaming. Turang senina, i ja pe kam rada, mari dage sipuji Tuhan, radu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 140 ayat si pemena, si peduaken ras si peteluken. Mari sibenaken kebaktin minggu enda, i bas gelar Dibata Bapa, si mada kegeluhen tinepana, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku. Janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap Ia si nuruh Aku. Matius 10 ayat 40. Mari, radu ras kita muji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 399, ayat 1 seh 3. Perpulungen, banci kam kundul. Mari bengket kita ku bas pengakuan dosa secara responsorial. Dibatanta enggo reh nelamatken kita i bas kuasa dosa nari. Adi sitare ku bas pusuhta, kuga nge ketutusenta ngakuken Yesus jadi Raja ras Juru Selamatta? Ngaku kami, Tuhan, megati kal pengakun kami, langa sedalanen ras ukur-ukuren bage pe perbahan kami. Megati denga pemeteh kekelengenNdu enda, jadi Raja si nentuken kegeluhen kami. O Tuhan, alemiken kami. Ieteh Dibata kap, maka erbalang kal gegeh ras kepentaren guna ngaturken kegeluhenta. E maka reh Ia jadi Raja si mabai manusia ndalani kegeluhen si mehuli. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ndelintak sura-sura doni guna madehken kinirajan kami. Sura-suraNdu enggo tangku ibahan sura-sura kami. O Tuhan, alemiken kami, sampatilah kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngidah sura-suraNdu reh ndahi kami ku doni enda. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 292, siendeken ayat 1 seh 3. Seh kita ku bas berita pengalemi dosa, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas." Amin. Jesaya 1 ayat 18. Malem me ateta, sebab enggo ialemi Dibata dosanta, e maka sipuji Ia arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 391 ayat 1 ras 3. Perpulungen, banci kam kundul. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas padan si ndekah nari, Kitap Jesaya, bindu 52, menaken ayat 7 seh 12. Enda siogeken alu responsoria. Mari sibuka Pustaka Si Badia, Kitap Nabi Jesaya, pasal 52, ayat 7 seh 12. siogeken secara responsoria, mari sibenaken. Seh kal riahna ukur ngidahsa persuruhen reh ngepari deleng-deleng maba berita si mehuli, berita perdamen, imomokenna kemenangen, janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak ras ras alu meriah, alu matana nine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah. Sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem, iapulina me bangsaNa. Icidahken Tuhan kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi idahsa Tuhan ngkelengi bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babel, o kam kerina si maba perkakas Rumah Pertoton. Ola jemak barang si pantang, pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Sekali enda la perlu radu kam lawes, sabap labo kam lemah. Tuhan Dibatandu kap si nabehken kam, i pudi dingen i lebe nari ipawalina kam. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Sope kita bengket ku bas bengkeken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto kerina. Bapa si ni Surga, isembah ipermuliaken kami Kam Tuhan. I bas wari Minggu enda jumpa kami ras kerina ngawan perpulungenndu erkelang-kelangken teknologi enda. E makana arah ibadah live streaming kami enda, Bapa. Kentisik nari ate kami ngaloken Kata Dibata. Tuhan si mereken perkuah atendu man kami kerina, man perpulungen Tuhan i ja pe ringan genduari enda, i rumahna sekalak-sekalak. Si tutus atena guna ipegegehi arah Kata Dibata, Kam si ngkuasai pusuh peratenna, Kam si ngkuasai lingkungen inganna genduari enda beribadah, gelah tuhu-tuhu Kata Dibata si kentisik nari, si ibelasken serayanndu si la serta enda, banci tuhu-tuhu maba kiniulin man kerina kami si ngalokenca. Kam si erkuasa, Tuhan, tek kami, maka batasen-batasen si terjadi bas paksa enda la ngkurangi kebadian ibadah kami enda. Kekurangan-kekurangan si lit i bas perjumpaan persekutuan kami enda la ngkurangi kinirsadan kami selaku kami perpulungen Tuhan. Enda kami kerina, Tuhan, erlajar kami arah KataNdu, e maka ngerana dage Kam man kami sekalak-sekalak. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Iogeken kami man banta kerina, si jadi bahan renungenta ibuat i bas Markus 11 ayat 1 seh 11. Markus 11 ayat 1 seh 11. Iogeken kami man banta kerina bagenda Kata Dibata. Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tamban, si langa pernah iersak kalak. Osari nalina, jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bage si enggo ikataken Jesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus si arah lebe ras si arah pudi mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton, iperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Seh i jenda perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Syalom. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen Tuhan, pembentuken karakter sekalak manusia e mencakup pe faktor lingkungan. Ya, mencakup faktor lingkungan, termasuk pe pribadi-pribadi si mendidik ntah pe si lit i lingkungan sekalak jelma. Enda tuhu-tuhu mempengaruhi enda kerna pembentuken karakter sekalak jelma. Misalna, disinen senina turangta si i Bali enda, ia tinggi kal jiwa senina. Enda pe tentu perbahan ia nggeluh di antara orang-orang yang kin memang memiliki keterampilan seni. Ididik, ia bertumbuh i bas lingkungan si berkaitan ras kesenian, baik tari, lukis, bage pe ukir. Contoh si paling jelas untuk anak-anak sekolah minggu, mungkin i ja pe kita, di mana pun anak-anak sekolah minggu yang ikut ibadah live streaming ini, yang paling jelas contoh adalah, tahu semua Tarzan kan? Bang Zedo tahu Tarzan? Nggak tahu Tarzan? Iya. Tarzan itu dia dididik dan dipelihara oleh kelompok gorila. Maka cara berjalannya seperti gorila, cara makannya seperti gorila, dia pintar memanjat, dia berbicara seperti gorila. Itu contoh yang paling jelas. Ya, jadi siapa yang mendidik kita, itu akan mempengaruhi karakter hidup kita. Ya, jadi anak-anak sekolah minggu, bersyukur ya bertumbuh di antara orang tua yang mengasihi anak-anak sekalian. Bersyukur juga bahwa anak-anak sekolah minggu dididik dengan baik oleh orang tua masing-masing. Jadi, percaya bahwa anak-anak sekolah minggu di mana pun saat ini berada akan dididik dan dipelihara dengan baik oleh orang tuanya. Karena itu bersyukur, bersyukur anak-anak sekolah minggu semua bisa hidup dengan baik sampai sekarang ini. Perpulungen Tuhan, minggu enda minggu Pasion si pepituken, minggu Pasion si terakhir, ntah pe isebut sebagai Minggu Palmarum, ntah pe Minggu Lambe. Ituriken i bas pengogenta enda ndai i ja Jesus bengket ku Jerusalem nangkihi kelede si nguda denga. Janah ia ialo-alo masyarakat Jerusalem alu surak-surak si meriah, bagi ngalo-ngalo sekalak raja. Jenari kerina masyarakat e ersurak, "Pujilah Dibata, ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Hosianna!" Bagenda me ialo-alo Jesus bengket ku bas Jerusalem. Ya. Tapi mari siperdiateken piga-piga peristiwa penting si ate kami jadi pelajaran man banta i bas ngikutken Jesus i bas Minggu Palmarum enda. Si pertama lebe, maka isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa muat kelede si tertambat i bas lebe-lebe sada rumah. Jenari kai nina Jesus pesanna, "Adi lit si nungkun kam kari, kataken maka perlu Tuhan. E maka minter ka kari iulihkenna ku jenda. Ya. La lit si banci menghambat, ertina perpulungen Tuhan, la lit si banci menghambat adi enggo Yesus bekerja, Tuhan kita bekerja, la lit banci si menghambatsa. Perlu Tuhan. Perlu Tuhan. E makana i bas kebutuhan untuk menjalankan misi Tuhan di dunia ini, la lit kai pe si banci sitagangi, la lit kai pe si banci sibahan guna menghambat, guna erdalanna misi keselamatan Tuhan. Perlu Tuhan. Ya, mungkin i bas situasi kesusahan genduari enda, i bas pandemi COVID-19, kai maka enda terjadi? Mungkin perlu Tuhan enda kerina. I bas konteks si la mungkin terpikirken kita manusia, tapi satu sisi, Tuhan membutuhkan. Ya, Tuhan membutuhkannya. Apakah ini bentuk hukuman? Apakah ini bentuk menjadi berkat nantina pendidikan, pembelajaran? Apapun gelarna, mungkin Tuhan membutuhkannya. Atau pe mungkin kita membutuhkannya. Dunia membutuhkannya. E maka si peduaken, si perlu kita erlajar i bas cerita Minggu Palmarum enda, bahwa ituriken Yesus reh nangkihi keledai. Yesus reh nangkihi keledai enda pe guna menggenapi nubuaten Nabi Zakaria 9 ayat 9, bahwa Yesus reh alu keledai, la make kuda. Kuda merupakan simbol keperkasaan, kekuasaan, simbol peperangan. Yesus secara jelas menyatakan kehadirannya tidak secara politis alu ia nangkihi keledai. Alu Yesus nangkihi keledai, Yesus pe menjelaskan bahwa ia reh guna nelamatken manusia dengan cara yang sangat lemah lembut, mereken kemalemen ate, keselamaten, bukan untuk kemenangan secara politis, tapi kemenangan secara lebih holistik, yaitu secara rohani. Secara rohani. Enda ia pesan si peduaken, bahwa mengikut Yesus tidak hanya mengharapkan kemenangan secara dunia, tapi pe kemenangan secara rohani di kehidupan yang akan datang. Tapi yakin dan percaya kita, ketika kita berharap untuk kehidupan yang akan datang, kehidupenta i doni enda pe ipelihara Dibata. Ngikut Yesus bukan untuk kebutuhan sementara, tapi untuk kebutuhan jangka panjang. Si peteluken, si peteluken makana lambe, tapi daun palma si ipake masyarakat guna ngalo-ngalo kerina, ngalo-ngalo Yesus i bas kuta Jerusalem. Adi menurut tafsirna bahwa memang palma ntah pe lambe enda situhuna enggo ipersiapken dalam rangka menyambut Hari Raya Pondok Daun. E maka labo ndauh sekel masyarakat e muat bulung lambe e, tapi memang enggo lit ipersiapken guna menyambut Wari Raya Pondok Daun. Janah kai si bahan nterem jelma e situhuna semal enda ilakoken ngalo-ngalo pahlawan si baba kemenangan i bas peperangan nari. Ya, menyambut dengan sorak-sorai, menyambut dengan meletakkan kain dan daun di jalan yang dilewati oleh pahlawan. Semal idalanken. Tapi kembali lagi, misi Yesus belinen asa sekedar membebasken i bas penjajahan nari. Misi Yesus tidak untuk membawa kemenangan secara dunia. Misi Yesus guna nelamatken manusia melalui jalan salib, melalui kematiannya. E misi Yesus. Guna nebusi kita i bas dosa nari, ia harus melewati penderitaan, bahkan kematian. E maka i bas Yesus isambut alu sorak-sorai kemenangen. Respon Yesus iakap kami la itulisken penulis Markus, Lukas, ntah pe kitab Injil si deban. Labo itulisken, la lit sada pe Injil nulisken respon Yesus adalah membalas sorak-sorai dengan, apa, lambaian tangan ataupun senyum yang merekah. Ya. Adi kita isambut dengan sorak-sorai, dada-dada kita. Tapi Yesus merespon, bahkan tidak merespon semua sorak-sorai yang ditujukan kepadanya. Ya. Sebab memang ai la sesuai ras tujuan Yesus. Yesus pe kenca ia mentasi dalan si sorak-sorak nandangi kerehenna, Yesus langsung pe ia ku rumah pertoton. Sebab kai? Sebab Yesus fokus ia man misina. Dia tidak teralihkan fokusnya dengan euforia, keriahan, ntah pe kebanggaan hati. Tapi ia tetap fokus ku bas misina. E makana langsung ia ku rumah pertoton, bahkan kemudian ikataken i bas ayat 11 ndai, ia terus ku Betani ras ajar-ajarna si 12 kalak. Ya, adi menurut piga-piga penafsir, engkai maka Yesus ku Betani? Sebab ia i Betani, ia alu meriah ukur, ipersiapken inganna, ibere man ras minem. La isambut alu sorak-sorai, tapi ipersiapken kerina kai si jadi keperlun ras kebutuhanna. E maka sue ras temanta perpulungen Tuhan, ngikutken Yesus i bas Minggu Palmarum enda. Ngikutken Yesus i bas Minggu Palmarum enda. Sekali nari itekanken kami bahwa ngikutken Yesus, jadilah kita ngikutken Yesus alu kiniteruken ukur. Jadilah kita ngikutken Yesus, la ngenca i bas meriah ukur, tapi pe i bas kecedan ate, kesusahen. Janah ngikutken Yesus, jadilah kita bagi kelede. Enda pesanna i bas minggu enda. Jadi kita bagi kelede. Biasana dakam adi kelede enda makhluk si biasa, kehebatannya jauh di bawah kehebatan kuda. Posisina i bas cerita enda sangat sepele, perannya hanya singkat, yang biasa kal, bahkan kadang-kadang direndahkan. Adi sekalak kelede enda. Bahkan kelede pe rusur igambarken sebagai hewan si bodoh. Jadi engkai maka kita isuruh jadi Yo. I bas kelemahenta, i bas keberadaanta si mungkin la penting, tapi Tuhan membutuhkan kita. Tuhan membutuhkan aku, membutuhkan kam kerina ngawan perpulungen i ja pe genduari enda guna ndalanken dahin Dibata. Kita si biasa enda, kita si la lit kelebihenta enda, ate Tuhan ipakena kita guna ndalanken kiniulin i doni enda. Kita bagian dari misi Allah di dunia ini. Latih, banci pe erbahan kita frustasi. Ya, sebab kiniulin enda, kai si ngena ate Dibata enda, rusur kal itulak dunia. Susah ndalanken si mehuli e. Tapi tetap mari sicatatken i bas pusuhta. Tuhan membutuhkan saya menjadi bagian menjalankan misi di dunia ini. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, itekanken kami sekali nari, ngikutken Yesus ula bagi kalak Jerusalem, menyambut Yesus dengan sorak-sorai, dengan euforia kemenangan, menyambut Yesus dengan sukacita karena ada maksud dan tujuannya bahwa mereka akan diberi kemenangan, diberi ada manfaatna. Ya. E maka isambut alu meriah ukur, sebab iakap masyarakat Jerusalem akan menerima kemenangan secara politis, dibebaskan dari penjajah. E maka Hosianna nina. Ya, Hosianna nina. Tapi mari ka sidah, sinen ras-ras bahwa kemungkinan orang-orang yang berteriak Hosianna ini adalah orang-orang yang akan berteriak, yang akan berteriak, "Salibkan dia, salibkan dia." Mengikut Yesus kembali lagi. Ula arah meriah-meriahna saja, tapi bersiaplah. I bas kondisi si la meriah pe. Bagi Ayub 2 ayat 10 nina bagenda, "Apakah kita mau menerima yang baik dari Allah, tetapi tidak mau menerima yang buruk? Apakah kita mau menerima yang baik dari Allah, tetapi tidak mau menerima yang buruk?" Mengikut Yesus, menerima segala sesuatu yang Tuhan telah siapkan bagi kita. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mengikut Yesus, keputusan. Mengikut Yesus bukan ikut-ikutan, tapi mengikut Yesus adalah keputusan. Enda penting, bukan sekedar ikut-ikutan dan bukan sekedar ada maunya. Mengikut Yesus ketika adalah ikut-ikutan dan sekedar ada maunya, i je me kari maka gampang kal kita terombang-ambing, gampang kal kita ndarat i bas kinitekenta nari, gampang kal kita mempersalahkan gereja, mempersalahkan Dibata atas setiap situasi sulit dalam hidup kita. Mengikut Yesus adalah keputusan. Dalam susah, dalam senang, tetap ikut Yesus saja. Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si mpegegehi kita arah katana i bas wari sendah enda. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si di Surga, isembah ipuji kami Kam Tuhan. I bas wari sendah enda Bapa, enggo ka banci kami ngaloken kataNdu. Ajari kami gelah tetap banci makeken kataNdu enda alu meteruk ukur. Gelah i bas wari-wari si reh enda Tuhan, reh setiana kami ngikut Tuhan kami Yesus Kristus. Reh berkomitmenna kami. Walau pe situasi si bagenda rupana Bapa, si mengharuskan kami beribadah di rumah. Tapi tuhu-tuhu icidahken kami kesetiaan kami i bas ngikut Yesus e, alu tetap mere diri kami ras isi jabu kami, muat bagin i bas peribadaten bagi si enggo iaturken i tengah-tengah gerejaNdu enda. Tandana kami komitmen setia ngikutken Yesus sebagai Juru Selamat kami. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Asa bancina mari ras kita tedis kerina. Radu ras dage kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si Kuasa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si mula-mula nari, si seh keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, rusur ku doni kematen, peteluwariken ku gege bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkurangen ku Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari enggo Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah nina Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken pulang, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata kerna persembahen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 366. sikap kita, kerna bengket kita ku bas pertoton persembahen, bage pe pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto pribadi lepas pribadi lebe. Ertoto kita. Mari, ertoto kita. Bapa si ni Surga, isembah ipuji kami Kam Tuhan. I bas wari sendah enda Bapa, reh kami ku adep-adepenNdu si badia arah pertoton syafaat kami enda. Mekuah ateNdu natap kami kerina Tuhan. Si genduari enda kami harus beribadah i rumah kami sekalak-sekalak. Tapi tek kami Tuhan, maka persekutuan kami enda tetap jadi persekutuan si dem keleng ate, si dem alu kuasa Kristus si mpersadaken kami. Bapa si ni Surga, itotoken kami pribadi lepas pribadi, jemaatNdu sada persada. I ja pe genduari enda Tuhan, Kam si melawat kerina jemaat Tuhan. IjamahNdu sada persada perpulungenNdu genduari enda Bapa. Pegegeh hidup kinitekenna kerinana. Bage pe bereken Kam kesehaten si tuhu-tuhu bas daging kulana. Gelah i bas situasi genduari enda, i ja kami diharuskan untuk membatasi perdalinan kami, membatasi ibadah kami, bage pe pendahin kami. I jenda kerina kami tetap megegeh, jenari Bapa, tetap kami sehat pe, ipedauh Kam kami kerina i bas virus COVID-19 enda nari. Gelah kerina perpulungen Tuhan tetap sehat, tetap selamat. Bage pe Bapa, i bas pendahin kami si terganggu perbahan pandemik enda pe. SampatiNdu kal kami rasa isi jabu kami, Tuhan. CukupkenNdu kerina si jadi keperlun kebutuhen kami. Kam, Tuhan, si memelihara kami. Kam, Bapa, si menyediaken kai si ibutuhken kami. KuasaNdu, Tuhan, tetap erdahin i bas kegeluhen kami rasa isi jabu kami. Bage pe, Tuhan, anak-anak Permata si mungkin dauh sirang ras keluarga. Kam pe, Tuhan, si ngarak-ngaraksa, gelahna pe anak-anak PermataNdu kerina banci ngejapken perkuah ate Dibata i bas kegeluhenna. Bage pe, Tuhan Yesus, i bas perdalinen perpulungen Tuhan pe, tetap Tuhan si mereken semangat man kami kerina serayan pandita pertua diaken, guna tetap banci merangkul perpulungen Tuhan, menyesuaikan diri ras situasi si genduari enda, jenari pelayanan kami banci tetap idalanken kami. Mekuah ate Dibata. Kam Bapa si tetap berkuasa i bas kerina pendahin-pendahin pelayanan gerejaNdu enda. Dingen banci pe gerejaNdu enda, Tuhan, jadi alat guna mpeseh keleng ate Dibata man kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu i ja pe ringan. Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan, ertoto kami kerina ngawan perpulungen Tuhan. Makana mindo alu meteruk ukur, gelahna min pandemik virus COVID-19 enda banci segera berakhir, Bapa. Ilenyapken pe min virus enda i bas doni enda nari, i bas belang-belang doni enda. Pasien-pasien si terpapar pinakit enda Tuhan si ngelawatsa, pepalemNdu ia kerina. Para medis ras kerina si berkaitan langsung guna merawat bage pe memerangi virus enda. Enda pe Tuhan Kam si nampatisa. Tetap sehat selamat ia kerina, tetap banci pe kuasa Tuhan erdahin seh maka kami menang melawan virus enda, Tuhan. Bas gelar Yesus, maka kai si ipindo kami enda la mustahil, sebab bas Dibata la lit si metahan. Mekuah ateNdu, Tuhan Yesus. PegegehiNdu kiniteken kami kerinana si pulung enda. Bage pe itotoken kami kerna anak-anakNdu si ngenget Dibata. I bas pelayanen kami enggo isehkenna persembahan persepuluhenna, e maka kekelengen kami Ira Rineta Sitepu. Bage pe keluargana ras pandita, Kam Bapa si masu-masusa, i bas kegeluhenna tetap banci pe icukupken Dibata, sura-sura si mehuli banci isehken Dibata i bas waktu si tepat. Bage pe dahin-dahin gerejaNdu si tertunda, bage pe batal karena situasi ras kondisi si genduari enda, enda pe Tuhan tetap si nampati Gelahna banci pe min la enda engkurangi bage pe encedaken perdalinen pelayanan kami i tengah-tengah gereja, Tuhan. Bage pe rencana kerna live streaming kami enda, guna Kamis si Badia bage pe Jumat si Mbelin, enda pe Tuhan tetap si ngarak-ngaraksa gelahna kerinana enda banci idalanken kami alu mehuli. Bage pe persembahen si enggo ipepulung kami ipasu-pasundu, Bapa, gelahna banci pe enda ipakeken jadi alat pelayanan i tengah-tengah gereja, Tuhan, dingen kai si tading denga i bas kami, Kam si masu-masusa tole, gelahna banci enda cukup guna keperlun kebutuhan kami ras keluarga. Kekelengen kami si erulang tahun, anak Permata Esra Elkana Karo sekali, bage pe Mamre Bapak Embun Sembiring, Tuhan tetap si masu-masu ia, pertambahan usiana, ertambah-tambah hikmat kebijaksanaan, bage pe kinitekenna man Tuhan Dibata. Itotoken kami pe bas paksa enda senina turang kami si lit i bas kondisi sakit, Tuhan Kam si pepalemsa i bas sakitna nari, terutama pe pertua Bapa Brenta Meliala si lit i bas sakit maag, Kam Bapa si masu-masu ia, tambarna, panganna, inemenna, maba kesehaten si mbaru bas daging kulana. Endam kami kerina anak-anakndu, kami si muat bagin i bas ibadah live streaming enda pe ipasu-pasundu, pelayanan kami tuhu-tuhu jadi berkat, Kam si mpedauh kami bas kuasa sakit pinakit ras kuasa mara bahaya pe. Enda toto sembah pengharapan kami, syafaat kami, iendesken kami bas gelar Yesus Kristus. Amin. Mari i bas pendungi kebaktenta tedis kita sekali nari perpadanen man Dibata. Jesus enggo reh jadi Raja ku bas kegeluhenta. Ia me Raja si erkuasa dingen la ndigan pe Ia tertaluken doni enda. I bas Ia me kita mejuah-juah dingen terkelin. Ateku tetap kerajan Yesus i bas geluhku, gelah lanai aku talu i bas kuasa dosa. Jesus enggo reh jadi Raja si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari, i bas perukuren si banci encedai. Akukenlah Ia jadi Raja i bas geluhndu, ras saksikenlah kiniulinNa e. Meriah ukurku erkiteken enggo kuidah ndai Tuhan, si enggo mulahi aku i bas kuasa dosa nari. Kusaksiken Yesus jadi Raja i bas perukuren ras perbahanenku. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 460 ayat 1 seh 3. sendah bagi si enggo iajarken Tuhanta Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi di Surga. Bere man kami nakan si cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami pepeken bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu. Tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si nggeluh, si enggo ibegikenndu sendah enda ndai. Megegeh kita kerina ndalani kegeluhenta i bas kesusahen genduari enda, guna pe tetap mpegegehi kita, sialoken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, sebab Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap, masu-masu kam kerina. Amin. Puji Tuhan, bas